Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Dili, detein suspeitu na'in-tolu ne'ebé mak komete iha kazu diferente. Liuhusi operasaun, membru PNTL Munisípiu Dili, tersa kalan loron 25 fulan Juñu tinan 2019, iha parte oeste postu administrativu Dom Aleixo konsege detein suspeitu na'in-tolu. Tuir informasaun husi polísia, suspeitu na'in-tolu ho inisiál JMD, tanba uza atributu arte marsiais balun, ne'ebé mak governu bandu taka ona, no suspeitu JMC komete kazu violénsia doméstika entre feen ho la'en iha área Kampung Baru, suku Comoro, no suspeitu BS, polísia detein iha Tasi Tolu, tanba kondisaun lanu deskonfia halo ameasa ba kondutór bis Leocassi. Suspeitu JMC no BS, Polísia Eskuadra Dom Aleixo halo identifikasaun hodi rezolve tuir família, maibé depende ba parte vítima ho suspeitu, enkuantu suspeitu JMD uza atributu arte marsiais detein iha sela detensaun Munisípiu Dili. Konfirma took fatin ne'e, Sokman. Aleinde ne'e, operasaun PNTL Munisípiu Dili la'o ain kobre área sira konsidera risku ba konflitu, hanesan Ponte Comoro 3 no Bebonuk. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN.